Sabab nyan Quran nyan peutunjuk hudal linnas, peutunjuk manusia. Lagée contoh, neubeudôh neujak droe u Kota Labu, neueu peutunjuk u Medan, peutunjuk Banda Aceh. Neudong jih bak peutunjuk, meurumpok ngon lôn hana neujak awak, peuneujak u Medan, nyan tah-tah kok. Hai tah-tah kok, memang hana neujak, neujak u Medan. Meubeujah na di moto tu, hai kudong bak peutunjuk. Bodong jeuem 20 thon tu. Dong. Sebab nyan peutunjuk, dong. Jadi Quran peutunjuk, iya, hana peudadong bak Quran tu. Iqra, baca bak Quran. Beuet bak alam yang terjadi dalam alam untuk mengenal akan Daku. Pelajaran bak alam, baca bak Quran. Jadi kiban jih teuma, neuék moto nyang jiseutôt peutunjuk. Bék jak wét ulôn that, trok lagi beli, lagi kru. Bék salah. Jadi, neumita ulama nyang tahu deungon Quran, atau bak ileumé. Bismillahirrahmanirrahim. Ureueng agam nyoe rata-rata woe keudè poh 3 malam, poh 4 beungoh, poh 3 malam. Nyang keujeuet inoe buet neukalon koh ôk barokon watèe uroe, inoe malam ureueng koh ôk. Barokon jak u blang uroe, jinoe malam. Koh padé barokon uroe, jinoe malam. Peugöt honda barokon uroe, jinoe malam. Jadi buet-buet uroe keureuja malam. Buet malam uroe poh 3 malam u keudè u rumoh, dari keudè poh 4 beungoh. Inong ka teungeut napah ka mubèe, ka geuyue ju keudroe. Nyan teungoh leupah nyan meja gula, baru geukeureuja ka malam. Nah, nyan buet malam peubuet uroe, buet uroe peubuet malam, ka meutuka-tuka keureuja. Hana kalau ureueng inong kurang agam poh 3 malam, dua rumoh. Kadang trok rumoh droeneuh geuyok-yok lom droe, ka beudôh lé. Ai na, udé, lôn ka tadeungoe ku, nyak ku tinggu-tinggu, ban saboh nyang kuba beuklam, ici sakét pruet droeneuh nyang barô dua, aham saboh nyang ku tinggu nyak sakét pruet, irab nyoe barô seunang, tanyoe, ka layu lôn kan woron, ka beudôh ka tinggu lôn lé sakét. Nyan, dumnan ka ipeugah mantong klo. Nyan ureueng agam, nyang keujeuet sibuk ureueng agam, meunyoe mangat le lôn, meunyoe göt le hawa, nyan ka ureueng agam. Han patéh teungoh beungoh neutéh meunyoe kon. Ci téh teungoh beungoh nyang mita peutagun ju bu boh ju lam piréng, peuduek ju. Peugoe peurumoh beulakon, ya, sarapan lé ayah. Ban geurah muka-muka geujak ju bak bu geusarapan, ban culok sendok bu, langsong ôk meukaleuem bak pingan bu. Nyan pingan geuproh droeneuh geutampa. Meureuh that ka magun, ôk lam pingan. Nyang beuklam boh langgui lah abang lamah ni geupeugah. Hana peureulèe, hana beungèh sawa peureulèe droe. Nyan sifeuet ureueng agam. Nyang keujeuet ngon ilmu peusifat ureueng agam. Hadapi barô göt. Keumbali mak lôn tuan peugah bak droeneuh, meunyoe meunan ureueng inong, keumbali ureueng inong untuk peutimang aneuk, maka geukheun amanah. Hamba Allah, Abdullah, hamba Allah, yah Muhammad, amanah terpercaya ma Muhammad. Abdullah, hamba Allah, yah Muhammad, amanah terpercaya ma Muhammad. Abdullah, hamba Allah, amanah terpercaya. Abdullah, hamba Allah, amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya bisa melahirkan Muhammad. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Nyan maka geupeugah yah geuh Abdullah, ma geuh Aminah. Keu geutanyoe. Geutanyoe toh teuma? Toh keu geutanyoe. Geutanyoe droeneuh ngon lôn, bila geutanyoe ka jeuet keu hamba Allah yang terpercaya, bila geutanyoe ka jeuet keu hamba Allah yang terpercaya, dapat melahirkan sifat-sifat Muhammad. Nyang toh mak sifat Muhammad, sadaq, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe lahé bak hamba Allah yang terpercaya. Maka Muhammad nyoe uswatun hasanah untuk geutanyoe. Bak tanyoe hana tateupat iéleumé, ka lagée na droe jih contoh meunoe lôn peugah. Watée mugreb neueu bak meuseujid, bak meulasah, subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah, maha suci Allah. Bék lé takheun lé geutanyoe maha suci Allah. Peue hana suci teuma Allah nyan? Ci neupeugah. Suci. Meunyoe suci keupeue tasurak lé nyoe beureutoh mimi watée suboh watée mugreb keupeue? Subhanallah, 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 subhanallah. Keupeue takheun nyan? Maha suci Allah, hana phala, nyan hana teupeu tujuan. Nyang keujeuet meunyoe perbuatan tanpa tujuan sesat huköm jih. Hana meuho tujuan keureuja. Subhanallah, maha suci Allah. Subhanallah, maha suci Allah. Hai mi, sigohlom takheun keu nyan maha suci, beusuci geutanyoe ilée. Beusuci lidah teuh, beusuci até teuh, beusuci pruet teuh. Barô takheun keu nyan 'oh mugreb, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nyan ureuëng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukurok paré. Nyan meunurot droeneuh kiban, ha? Lagée meutuléh Quran ateueh kulét bui. Kon Quran hana beutôi, teumpat hana cocok. Geutanyoe watée tapeugah iéleumé, kon iéleumé ureuëng neupakée, jak deungoe pahala. Nyang lagée nyan tapeubuet geunoe geubri pahala. Meudeh geubri pahala, geubri lé ureuëng pahala, lagée gajah meudeh meubeuralée meunan. Seumayang berjamaah pahala 27 derajat. Ka geulalée keu pahala ureuëng. 27 derajat. Beutôi soe peugah salah cit nyoe. Na pernah geupeugah lé Teungku Imum ngon soe, ngon lé Teungku ngon soe tajamaah ngon na pahala 27? Ngon soe tajamaah ngon na pahala? Kon cerita pahala ngon soe? Ngon Teungku Imum. Meuhana Teungku Imum cit hana jamaah. Teungku Imum nyan pakriban? Kiban Teungku Imum nyan ngon na pahala piôh kiban? Nyang malém, nyang lé hafai Quran, nyang paséh bacaan, nyan syarat ngon rukon beujeuet keu nyang keu Teungku Imum. Seb syarat ngon rukon ka jeuet dong keu Teungku Imum. Beuna pahala geutanyoe, ma taseutôt keu nyan 27 derajat kiban, ci peugah. Teungku Imum nyan peuet boh sifeuet payah geupakée, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe pakaian imum hari-hari. Ujub, teumeu'ah, ria, teukabô, hasut, dengki, sombong, jangan ada pada diri seorang imam. Nyan Teungku Imum sombong hana gadôh, ria luar biasa, tamak leubeh bak meuruwa, pat pahala 27, ci peugah. Jadi bék cerita pahala uroe seupôt, 'oh tacerita pahala seolah-olah Tuhan sulet. Ka lheueh geupeugah lé Allah, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Soe nyang berbuat saboh kubalah 10. Tapi cara taberbuat kepada Allah beugeuteurimong, na cara nyoe nyang taminta cara. Peue taingat keu pahala? Peue Tuhan sulet geujicok meugah nyan, maka nyan deungon kita ingat-ingat nyan. Cara mempersembahkan kiban. Yang pertama, ilmu. Al-amalu bila ilmin dalalun syadid, beramal hana ilmu sesat, belajar. Yang kedua, mi, nyoe peulara, lidah bék dusta, até bék brok. Lidah bék dusta, até bék brok, seulamat mak. Kan ibadat sedikit boleh, hana peureulée le. Ie saboh blang, ie seumayang saboh timang. Geupeu le teuma hana geuteurimong lé Tuhan. Kiban cara? Lidah bék dusta mak, até beujroh. Sabab pakon lôn peugah meunan? Geutanyoe salah iéleumé, salah alamat uroe seupôt. Nyang keujeuet peureulée lôn peugah bacut. Watée maté ureuëng ka meunoe geujak, Teungku Imum geujak duek bak kubu. Nyoe trok makhluk Tuhan, trok bak gata dua droe bak yo teuh. Khalqin min khalqillah. Hai makhluk Tuhan. Geuteumanyong bak gata treuk, bék tajaweueb deungon lidah nyang paséh, deungon etika nyang sahih. Trok nyan geuteumanyong bak gata, "Man rabbuka?" "Allahu Rabbi." Tajaweueb, "Man nabiyuka?" "Muhammad nabi lôn." "Ma dinuka?" "Islam agama lôn." "Ma qiblatika?" "Kiblat Ka'bah lôn." "Ma imamuka?" "Quran imam lôn." "Ma ikhwanuka?" Jaweueb lé gata, "Ikhwanul muslimin." Abéh geupeurunoe lé Teungku Imum, geubeudôh Teungku Imum geuwoe, beudôh droe-droe neuwoe. 40 boh langkah beurangkat dari kuburan, trok malaikat dua. Geutanyoe hana yo dilée, ka geupeugah Teungku Imum bunoe. Hana ka teumakot, peue nyang tho nyang keunoe. Awai ka geupeugah hana yo dilée, trok turun meudroe malaikat. Malaikat nyang dua keuneuk surat dua ôn. Likot keuman bunoe. Ata geujok lé malaikat Rakib Atid, nyoe droeneuh lôn watée udeb, tuléh bandum lé malaikat. Ka maté keuh bak kawan akhé nyang tai gasien ka maté ateueh. Ka tanyong. Geumé lé malaikat keunan, trok keunan ukeue lôn geuduek aju. "Man rabbuka?" "Allahu Rabbi," sesuai ngon ukuran geumu bunoe. "Man nabiyuka?" "Muhammad nabi lôn." "Ma dinuka?" "Islam agama lôn." "Ma qiblatika?" "Kiblat Ka'bah lôn." "Ma imamuka?" "Quran imam lôn." "Ma ikhwanuka?" Teuh sidroe gata. "Ikhwanul muslimin," malaikat. Lôn jaweueb gét keudeh, "Ikhwanul muslimin, umat Islam bersaudara." Umat Islam saudara lôn, geukheun bak malaikat. Nyan na surat dua ôn ka lheueh geubaca ka bunoe ka. Watée geujok lé Mungkar Nakir geubaca. Watée udeb ka geutuléh inoe lagée nyoe bunoe geubaca. Ideh ka lheueh geubaca sinoe, si watée udeb paih paléh, ngon ma tameulhö, ngon syedara ma tameukab, siblah rumoh tameuyue, gob kaya susah geutanyoe, gob susah maken brat lupalak geutanyoe. Jadi macam-macam tak dengki ulam donya, iri dengki. Nyoe saboh gampông ka hana gét, sikana bandum peugah hana gét. Sehingga nyoe ka geutuléh. Watée maté nyan ma ikhwanuka, Ikhwanul Muslimin, geupeutunyok malaikat peue ka peugah, ma keuh pat raya meutuléh, ka meupaké ngon ma keuh watèe udép bui budoe. Geusipak meusak ék kubu. Nyan kiban mi, ék asé lagèe nyan Teungku Imum geujak peungeut malaikat bak kubu di uroe Tuhan teuh maté udép di peugah. Nyoe kiban cara tatempuh abée beumeurumpok kiban. Meunyoe ka ngon ileumèe nyoe keuh nyang peureulèe lôn peugah bak droeneuh ma. Sabab idéh surah seupôt inoe mangat mantong urusan, asai ka mangat haba ka jeuet buet dah hana neupeu. Gampông lôn geubri peungumuman, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah Teungku Muhammad Qasim bin Sulaiman. Seunang mamak ka geudeungoe nyan. Hai telah berpulang ke rahmatullah. Ma meunyoe woe rahmatullah ka nyoe syeuruga teumpat teuh. Nyoe. Teuma jinoe na ureueng maté di pruet inong gob, itak lé ureueng gampông putôh dua. Woe rahmatullah, cit peugah. Cit peugah kan? Asai ka mangat haba, ka cit nyoe hana masalah laén. Nyang keujeuet nyoe nyang bahaya, lalé lukis-lukis keudroe nyoe. Maka jinoe watèe maté ureueng neukalon rumoh lôn peugah, watèe udép ureueng han geubeuet. Bak cit nyan 24 jeuem aneuk muda lalé, barokon meulasah watèe puasa peunoh hana mibeuet sampoe laôt. Nyan jinoe hana lé. Hana masalah lé, nyoe ka meunan cara laén. Asai ka maté ma, teuh na péng, jok ju saboh ikat 15 juta, jak beuet bak ma lôn beuet. Nah, nampak hana ureueng beuet, nampak péng 15 juta jak beuet. Watèe udép ma teuh hana geubeuet meusigoe. Watèe ka maté, tapeuupah lé geutanyoe. Galak lé ureueng laén, nyan pai that. Seulama na ureueng beuet, malaikat hana geujak keunan. Geupike malaikat, jadi geujak keu Quran, hana geujak keunan keunan jeuet. Kan habéh jawai, asai ka maté nyoe hana payah geujak. Asai ka maté nyoe ka macam nyoe ka wie-wie dan jaroe, mita beuet, sapa jeuet, hanté bacut, tulak, meulihat tulak, kaseh beuet. Jadi, ci neubayangkan lé droeneuh salah saboh perbuatan meringan-ringankan syariat nyan keuh nyan. Beuet hana payah lé, seumayang hana payah lé, nyoe ka jiupie-upie boh keudroe, sampoe upah mantong. Peue ka? Watèe udép lagèe nyoe mak, pakon han tabeuet keudroe teuh. Bila tapeuupah lom bak ureueng laén leubeh gèt, na pat tatampai ija nyang kana. Nyoe tai, sapeue dan takeureuja. Seumayang hana payah lé jeuet tapeuupah ka taeugob. Meunyoe lagèe nyan kan mangat that urusan. Nyang keujeuet nyoe asai ka mangat mantong, ka jeuet asai ka mangat haba, buet hana masalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Yang sebenar jih sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Kon telah berpulang ke rahmatullah. Sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Kon tapeubeunarkan nyang biasa, tapeubiasakan nyang benar. Kon tapeubiasakan nyang benar, tapeubeunarkan nyang biasa. Nyang biasa, asai ka salah, ka teusalah. Hana masalah, penting tapeubiasa ngon benar. Sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Ci neukhadam, ci neupeulajari, toh milik Allah. Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Lôn tanyong, nyoe atra Allah? Nyoe. Meunyoe hana kalam Tuhan, Teungku Kasim han jeuet peugah haba ngon droeneuh. Meunyoe hana basar Tuhan, Teungku Kasim hana jeuet droeneuh. Meunyoe hana ilmu Tuhan, Teungku Kasim hana jiteupeue sapeue. Meuhana kudrah Tuhan, Teungku Kasim hana trok keunoe. Meunyoe hana iradah Tuhan, hana program geujak keunoe. Meunyoe meunan kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, atra Tuhan. Innalillah milik Allah. Geucok pulang lé Allah, geutarek bak sot. Teuéh lom ateueh teumpat éh, ateueh peuntas nyoe. Nyoe teuéh malam nyoe inoe. Babah teuhah han jeuet lé lôn meututoe, kalam ka geucok lé Allah pulang. Mata teugeut han lôn kalon droeneuh. Teunaga teuga hana lé kudrah lôn ka geucok pulang lé Allah. Iradah inong tari sampéng lôn hana meukeusut lé. Ilmu di Arab gak beuet hana lôn teupeue lé. Mé samak lôn han jeuet sapeue lé. Innalillah milik Allah ka geucok pulang lé Allah. Lôn teubareng ateueh teumpat éh droeneuh, ateueh peuntas nyoe. Lôn nyoe, dari peue geupeugét? Dari tanoh. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Dari tanah geuneuculok keudeh lam tanoh bak sot. Jadi, kaum muslimin yang berbahagia, geutanyoe mak, nyang peureulée lôn peugah kon haba, peureulée beulagak, perbuatan beuna. Jadi, geutanyoe selalu tapeugah, "Ikhwanul muslimin, umat Islam bersaudara." Meunyoe hana ilmu lhée boh, bék tapeugah coba-coba peugah. Lôn buka bacut mi seujarah. Nyoe deungoe beugét keu droeneuh, kadang woe bak Tuhan singoh. Kadang awai lôn malée, kadang awai droeneuh. Ilôn 74 ka umu. Bék neupiké keu kiamat. Nyoe di ureuëng nyang ka teuingat keu kiamat. Geudeungoe ka beureutoh donya, nyan ka kiamat. Geudeungoe ai awak Palestina ipoh Yahudi, peuleueh Yahudi nyoe karab kiamat. Geudeungoe ka iteubiet ié laôt keudeh nyan pih karab kiamat. Cit keu kiamat saja teuingat, keu maté keuh meudroe na teuingat. Soe awai kiamat ngon maté, di sinoe peugah that. Tapi keu kiamat teuingat. Ingat teuntang kiamat nyoe, 10 boh tanda nyang rayeuk gohlom lahé lam donya nyoe. Keucuali ka iteubiet binatang lam tanoh, ka iteubiet asap dukhan, ka trok ié di Sungai Aipet Turki, ka iteurimong gunong meulhèe boh, ka lahé Juj Majuj, nyan barô 10 boh nyan, trép that mantong. Nyan bèk salah. Wajéb iman lôn geutanyoe akan Nabi, wajéb patéh peue nyang neukheun uleh Nabi. Miseue neupeugah azeueb kubu di kafé, ureueng maksiet nyang tan tobat maté jahé. Miseue neupeugah uroe kiamat dudoe teuka, nyan keuh uroe keusudahan haru-hara. Buleuen peuran bintang mahmur, langét guncang, bumoe meulingang meuhuboh-huboh. Suroh Tuhan Israfil sangkaikala, bak watèe nyan langét ngon bumoe ka lheueh meunoe ka neusimpan. Lamma khalaqallahu samawati wal ard, setelah Allah geucipta langét dan bumoe. Khalaqas sura wal suri, geupeugah saboh surée, ihda asyrata idan, 11 boh bunderan. Geujok keu malaikat, peue droeneuh pike? Nyang neupike droeneuh maté teungoh, na pernah neupike? Jadi, mi dan sekalian asoe syeuruga, nyoe peureulèe lôn peugah, sabab lôn 74 ka umu, kadang seumaté teuh singoh. Hai tameudoa teungku peupanyang umu, meunyoe 74 thôn umu hana payah meudoa panyang. Lagèe ureueng inong raya pruet teukureueng buleuen, peue meudoa? Meudoa 11 buleuen. Meunyoe pruet teukureueng ka preh lahé, sagai peue doa. 74 mi ka preh maté, sagai peue tameudoa. Dan tameudoa pih hana geuteurimong lé Tuhan. Man bèk tameudoa, hanjeuet beungèh Tuhan ka geuyue. Geubi hana, meunyoe geubi doa geutanyoe lé Tuhan, ipai nyang ka buya, ipai pula padé lam blang. Timbang dewa lam blang, capli pih lam blang. Di ureueng pula padé deungon meudoa beu ujeuen, keunoe ka cerah, keunoe baja. Di ureueng pula capli, uroe malam meudoa bèk ujeuen, ya Allah, capli ka rayeuk. Meunyoe teurimong doa lé Tuhan blang nyang ka buya, payah peugah cara malaikat bak nyang capli gob. Meunyoe geuteurimong doa kan lé Tuhan, hana maté ureueng meudroe lé, mungken bandum baca doa Allahumma tawwil umurana, insya Allah maté. Man bèk tameudoa, hanjeuet han tameudoa. Peurintah Allah, "Ud'uni astajib lakum," lakèe ngon Aku bri, kheun Tuhan. Bri urusan Allah Taala. Nyang geubri keinginan Tuhan, kon keinginan geutanyoe. Nyoe keinginan nyoe, 10 macam nyoe. Nyang keujeuet mi dan sekalian, maka Tuhan geupeugöt musém nyoe ujeuen, musém nyoe khueng. Ka pula peue nyang ka pula keudroe. Kali gatoh hana dia seutôt droe Tuhan nyan. Bèk salah. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, ata nyang mandum ka na di azali. Nyang peugah keudéh lé ujeuen, lé ureueng ujeuen di laôt. Peue angén, wak biet, peue angén jeuet keu reudôk, mupok bak sini man gati reudôk cak reudôk keu ujeuen. Nyang lagèe nyan bahasa, tem teungkung, 24 jeuem hana ujeuen, peue ka beutôi laôt, mana peue langèt langèt. Peurintah Allah bak Mikail nyang geupeutrön, kami. Meunyoe meunan, nyang peureulèe lôn peugah bak droeneuh, keu ilmu, kadang maté teuh singoh, nak jroh meunurot. Sabab mandum peureulèe keu syeuruga nyan. Hana ureueng hana nyang teupeugah mulod kon keu syeuruga peureulèe. Lhèe droe ureueng geubri syeuruga lé Allah. Umat Nabi Muhammad pih kon keu ureueng laén. Oh, nyan geutanyoe meunyoe pat syafaat Nabi meurumpok syeuruga. Jadi nyoe masalah mulod nyoe menyangkut ngon syeuruga, ada nyang udah bigoe boleh peugah, jeuet meuteuleuweue, jeuet keu ureueng mulod, ni tu. Nyang dah pike nyang meunoe lôn peugah lôn ulama jeuet pakai, beunai peugah kau. Nyoe bak Quran, Iqra, Iqra, Iqra. Kana baca Iqra. Iqra nyan baca. Baca bak Quran, beuet bak alam. Meunyoe neubeuet bak Quran, han trok bak ileumèe. Sabab nyan Quran nyan peutunjuk hudal linnas, peutunjuk manusia. Lagèe contoh, neubeudôh neujak droe u Kota Labu, neueu peutunjuk u Medan, peutunjuk Banda Aceh. Neudong jubah peutunjuk, meurumpok ngon lôn hana jak awak, peuneujak u Medan, nyan tah-tah kok. Hai tah-tah kok, ma hana jak, jak u Medan. Meubeujah na di moto tu, hai kudong bak peutunjuk. Bodong jam 20 thôn tu. Dong. Tempat nyang peutunjuk, dong. Jadi Quran peutunjuk, iya na peudadang bak Quran tu. Iqra, baca bak Quran. Beuet bak alam. Yang terjadi dalam alam untuk mengenal akan daku. Pelajaran bak alam. Baca bak Quran. Jadi kiban jih teuma, neuék moto nyang jiseutôt peutunjuk. Bèk jak wét ulôn that, untuk beuladi, beuladi, beuladi kru. Bèk salah. Jadi, neumita ulama nyang tahu deungon Quran, atau bak ileumèe. Bak di ureueng nyoe peugah hana payah ulama, ma jih pih hana ulama jih geubeuet. Dah hana jiteupeue. Nyang keujeuet maka jih bèk jifitnah ureueng, bèk salah. Jadi, kami bèk, meunyoe meunan ilmu nyoe lhèe boh lam agama. Fiqah, tauhid, tasawuf. Nyoe mak meurumpok ikhwanul muslimin. Ilmu fiqah mubah, makruh, sah, bateue, wajéb, sunat, nyan fiqah. Ilmu tauhid, ilmu Tuhan, kaji diri, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Peurumoh ureuëng nyoe tari lôn peukaru lé lôn. Meunyoe lôn dong bak tauhid, tarek diri, kaji diri. Peurumoh lôn peukaru lé gob kiban beungéh, hana deh peukaru. Péng mak lam dompet 100 juta, rhot lôn cok rusak langkée. Ci meunyoe péng lôn icok lé gob hana ipulang, weueh até beungéh, lôn hôi mak nyoe pat péng pulang. Nyoe tauhid kaji diri. Nyang keulhée trok bak ilmu tasawuf. Saban jih mi kan, nyoe kan lhée boh hana saban-saban ilmu, meunyoe saban kan hana keupeue lé, keupeue boh mantong. Sempurna ilmu limong, syariat kerja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan, iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. Tajak meuratéb bak ureuëng maté, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Karai tujung keu imum, geukasui ju, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Abéh ia kupi gob hana meukeusut. Hana trok bak Tuhan namanya. Peureulée beutôi bak Tuhan ni, oh tameuratéb nyang keujeuet beuna ilmu, al-amalu bila ilmin dalalun syadid. Nyoe brok na, nyoe pat pusat. Nyoe brok na, nyoe pat pusat. Nyoe pat makam kalimah la. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illa Allah. La nyoe pat, ilaha keunoe, illa keunoe, Allah nyoe pat. Nyoe Allah keunoe. Sabab inoe Allah nyoe. Qalbun mu'minun baitullah. Geutanyoe ka meunan ngon na péng daripada tajak u Arab. Ureuëng inoe kan gabuek dum jak u Arab, taiwoe ideh kampung desya, buké bajée gadée ya ideh kan. Gabuek dum jak u Arab inoe. Nyan. Mi trok keudeh tajak u Arab, "Allahumma labbaika, ya Allah, aku datang atas panggilan Engkau." Tajak u Tanoh Suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudeh tahadap Yang Maha Suci. Beudemi Allah lôn beusuci sinoe ilée baru beurangkat keudeh. Nyoe peungeurtian ureuëng gampông, ureuëng geutanyoe, asai woe ideh ampôn desya, peue bajée gadée deh sinoe pike lah. Untuk keudeh biak piléh na batée bubenoe, tarong jén, babah TV taeu lempar zumrah, lempar zumrah. Ubé-benoe batée tarong jén, meucangguek purée hana pi ubenoe di batée. Nyan jén di Arab, jén syariat, geukoh takue Ismail lé Ibrahim, diganggu lé Iblih. Geurhom ngon batée, geupeusempurna lé Nabi Muhammad, iduek bak syariat Muhammad, rukun Islam nyang keulimong. Beudemi Allah lôn hana geutueng syariat lé Allah meunyoe hana hakikat. Hakikat jén kon di Arab mi, Pak Ji. Maséng-maséng tanyoe na mom dua boh sapo. Dua aneuk jaroe di 15 rayeuk nyoe pat iduek. Qalbun mu'minun baitullah. Até umat Islam geujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe hana jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumeu'ah, riya, teukabô, hasut, dengki, sombong. Nyan sifeuet jén. Pat iduek di Arab, peue inoe bak droe, meunyoe bak droe jén peugah. Lam até kan? Meunyoe lam até keupeue udeh darong jén. Até buleuen haji cok batée bubenoe, likot meuseujid jong kau nyoe inoe lhée gaji ulat lagée nyan maté. Nyan meunan mantong. Nyang keujeuet teuh sabe tu seumayang mat boh keureuja. Na seumayang mat boh keureuja peugah. Nyang keujeuet mat lôn peugah bak droeneuh, iéleumé beuna. Jadi meunoe lôn peugah, ya. Jadi la ilaha illa Allah. Jadi meunyoe pakon teuma hinoe teumpat teuh meuratéb. Terminal moto i Pondok Labu bak binéh jalan. Ibeudôh moto Kurnia dari Lhokseumawe jak u Medan, trok Pondok Labu, jak preh sewa keunoe u gampông droe, jak dong. Ina ureuëng cit peugah. Kon bak terminal. Meunyoe hana idong bak terminal, hana idong sewa. Nyan meunan peumahaman jih ilmu. Nyang keujeuet beuna ilmu nyoe. Jadi, fiqah tauhid tasawuf nyoe, nyoe fiqah nyoe geukheun syariat. Tauhid geukheun hakikat. Tasawuf geukheun makrifat. Watée trok ilmu geutanyoe bak tasawuf, nyoe disinoe baru bangkit rasa. Nyoe hinoe bak tasawuf baru bangkit rasa. Bak Nabi na rasul, rasul hana sulet. Bak Nabi na rasul, rasul hana sulet. Bak geutanyoe na rasa, rasa tidak pernah bohong. Rasa hai seumeungeut, nyang seumeungeut babah, jaroe, gaki. Jeuet i laôt saboh tima, dipéng 100 juta, soe nyang tabeue, tabeue. Tabeue nyang awai laôt, tabeue. Nyang kheun tabeue babah na kai dipéng. Rasa na kheun tabeue, cit na peugah. Ada itamah lam péng rasa hai kheun tabeue. Bak Nabi na rasul hana dusta. Bak manusia na rasa yang tidak pernah bohong. Watée trok bak iéleumé tasawuf umi, nyoe hinoe baru bangkit rasa. Ubang ka bangkit rasa, neupajoh capli lé droeneuh rasa keueun. Lôn pajoh lé lôn rasa keueun. Ban saboh gampông Paté Gajah, Teupin Gajah pajoh capli. Ban saboh gampông Teupin Gajah rasa keueun. Saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Saban rasa lôn ngon rasa droeneuh. Oh, ka bangkit rasa, ka trok bak tasawuf, ka bangkit rasa. Barô lahé al-Islamu kal jasadin wahid, Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cutiek droeneuh mak, sakét lôn. Lôn khianat droeneuh, meukhianat lôn. Lôn tulông droeneuh mak, meutulông lôn. Nyoe nyang geumaksud dalam agama Islam, ma ikhwanuka ikhwanul muslimin. Jawablah oleh kita bersama. Tapi meunyoe mantong udeb lagée nyoe keujadian, satu sama lain dengki, iri, benci, peue dia peungeut malaikat bak kuburan nyan, ci peugah that. Nyoe kiban cara tapeulaku mak. Nyoe keuh nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh, nyoe ék tabimbing ureuëng Aceh nyang lagée nyoe. Aceh kembali kepada dasar, pakon lôn peugah, Kutaraja Nanggroe Mulia Darussalam. Tuntut merdeka mula-mula nyang bri saham. Iskandar Muda nyan keu raja taát han ban, kuat agama ngon ulama han tameureungam. Huköm adé dan daripada nyang meureueng, na meufathi Quran suci keu pedoman. Ureuëng Aceh, iktikat ureuëng Aceh beumeusaboh satu akidah. Urusan peureuté pemilu silakan. Bék nyang paké ngon ata nyan. Di awaknyan pih asai ka musém bubien ka teulumang. Nyan situgaih awak politik lagée nyan. Asai ka musém bubien ka teulumang teupluh di awaknyan. Awaknyan habéh nyan tipak lagée hana peureulée lé. Peureulée langai watée muablang. Peureulée umpang watée boh padi. Peureulée rakyat watée peumilihan. Awaknyan ipék kaca-kaca moto, ya pak mu hana peureulée lé. Mampu that teumiki, cit neupeugah lah. Nyang keujeuet lôn ingat, nyang bék paké-paké, nyang urusan piléh-piléh. Bék lagée baroesa nyang paké ureuëng masalah piléh presiden, ladôm piléh Prabowo, ladôm piléh Jokowi, ka dawa itu na. Meunyoe balong, dia meujroh na payah piléh. Peue peureulée peugah meunan, boh Prabowo keumudian Kopassus, 1867 droe ureuëng Aceh hana mau manyét tang tinoe. Butoe cit peugah that. Ureuëng Aceh, ureuëng nyan, dak kuma, keunoe, ipoh ya, bukai ngon, bagai that kai ngon sebagai ureuëng nyan. Surah tuko kada lengkap ya. Mega ada pilih tu pilih minyak inokan di dekat. Mantong dia pilih pun dah pikir ke pilih, kai, kalau pilih yang lebih ada dia tu. Ya pilih tu dua kuah ada bunga, apa yang 2000 tu pilih? Pun memang. Tak tu. Baik mau pakai ureuëng nyan, yang peugah peugah. Nyoe nyang peureulée peugah, baik na peugah. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, ureuëng Aceh beumeusaboh. Di rumoh na limong-limong peureulée tuan apu. Ya, tapi dia hak dituntut oleh Allah, ureuëng Islam payah tapiléh. Nyang baik tak tapi nyoe lôn peugah bacut keu politik ngon toh, bah. Limong boh partai politik uroe nyoe di Indonesia nyang kana lam parlemen di Jakarta, limong boh partai politik uroe nyoe nyang kana lam parlemen di Jakarta setuju ipeugét undang-undang LGBT. Nyoe na lhée boh partai barô nyoe, meunyoe leupah awaknyan lhée boh dalam parlemen jumlah lapan. Nyoe awaknyan setuju juga. Nyoe iwa na lhée, dalam na limong, jumlah lapan. Setuju peugét undang-undang LGBT. Neuteupeue mak undang-undang LGBT nyan, ha? Jeuet meukawen agam ngon agam, jeuet meunikah inong ngon inong. Nyoe setuju undang-undang nyan ipeugét. Nyoe watée lé ipeugét undang-undang singoh tabeudôh droe talawan, polisi dan ikeue tukang poh geutanyoe. Sabab han jeuet meulanggar undang-undang. Bék salah. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn nyoe hati-hati. Hana peue jak seumiké that, sabab inoe ureuëng Islam inoe ka abéh mabök ngon péng lom. Asai péng nyan hari tanoh ipaké kupiah, paké bajée koko, ija ridak bak takue, padahai jih Cina tolen. Rata pesantren tamong, kiai-kiai cöm jaroe, balek-balek lom. Sabab péng saboh-saboh beureukat. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, peue nyang harôh tapeugah? Bék tapeugah mata nyan. Di Aceh hana masalah ada tapeugah nyan. Bék salah. Ilôn hana masalah memang peugah. Meusti ikoh ka ikoh, idroe ka idroe pun salah. Telat satu. Lu lagi peuet ploh ga idroe ipoh lom. Hana masalah bah ipoh. Tandang maté, kada si maté, baik dibagi. Tapeugah, payah tapeugah nyan. Ureuëng pih meunan bék kloprik lé, beutaturi lawan dan kawan. Fala ta'dudil maula syarikuka fil ghina, walakinnamal maula syarikuka fil udumi. Bék tapike nyang nyoe rakan nyang jak sajan watée kaya, teutapi nyang nyoe rakan nyang jak sajan watée papa. Uroe jéh na meu geutanyoe. Bék salah, meunyoe konflik Papua pih konflik, Aceh konflik. Di Papua jih han jitimbak ureuëng beurangkaho, polisi le maté, Brimob jitimbak lé awaknyan. Di tanyoe Aceh, leumo ulu pigam. Beda gak ngon tanyoe, bék salah. Nyang keuh maka lôn peugah geutanyoe gadôh ingat lom. Tapeugah keu peujuang keu bangsa, bangsa laén nyoe. Nyoe kaum muslimin berbahagia, ka jeuet salah beuneung woe pruet, salah buet woe punca. Umang na tem ureuëng na peutuah, meunyoe khie pada keurikot óh boh bak sat pih ata kisah. Jadi, mi dan sekalian, meunyoe meunan geutanyoe umat Islam nyoe mak, beubeusaboh ilée até ureuëng Islam banmandum. Insya Allah satu saat Aceh nyoe akan kembali kepada dasar, ulama singoh akan lahé nyang benar-benar, nyang makna sekalian, nyang peutimang umat. Sabab meunoe lôn peugah kan, nyan meunoe lôn peugah biôh treuk. Bék na lam beunak pikeran droeneuh Nabi Muhammad gasien. Hana gasien Nabi. Meunyoe na ureuëng peugah Nabi gasien, berarti ureuëng nyan pungo. Sabab meunoe lôn peugah, donya langét atra Nabi. Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak. Meunyoe hana kareuna gata Muhammad, hana lôn peugah sapeue kheun Allah. Dari peue geupeugah? Ci neupeugah siat. Geupeugah donya, langét, méuh di dalam, intan, berlian, semuanya dari peue geupeugah? Dari nur Muhammad. Kiban tapeugah Nabi gasien, ya? Nabi kon gasien, 20 boh unta jak jok méuh lé Habib bin Malik geutulak han geutueng. Meunyoe geutueng, meunyoe Nabi gasien kon geucok lé méuh 20 boh unta. Geutulak han geutueng. Pakon han geutueng? Mata uroe jih geupeudong lé Nabi. 3 jeuem geupeudong mata uroe watée jak intat méuh nyan lé Habib bin Malik keu Nabi Muhammad. 3 jeuem mata uroe geupeudong. Abu Jahal teubiet uroe lalu meunggoi. Mata uroe jih geubuleuen jih geuplah dua. Geupeurintah keu nitron lam sapai bajée geutamong. Kiban tapeugah Nabi gasien? Jadi Nabi kon gasien mak. Nabi mak dan sekalian watée jak jok méuh han geutueng, kon Nabi gasien nyang salah. Meunyoe gasien ka geucok. Geupeugah lé Nabi geutanyoe, "Ad-dunya maitun," donya nyoe bangké. "Faman yuhibbud dunya," barang siapa cinta donya, "fahuwa kalbun asir." Ureuëng cinta donya mi ingin hidup mewah, kumpul harta banyak-banyak, halal haram hana pike. Lheueh seumayang baca doa, "Allahumma rizqan halalan haramun, amin," keu ramé-ramé. Jinoe neukalon pejabat-pejabat nyang kaya, nyang kaya ureuëng kaya dua droe, kaya pejabat sidroe, toke sabu-sabu sidroe nyang kaya. Nyoe gasien, nyoe rakyat susah mantong-mantong. Nyang kaya awaknyan inoe bék tapeugah droe ureuëng laén, keuchik mantong kaya lam gampông. Kabong éh bijôh péng Jokowi jituntot. Keuchik gampông lom kaya keuchik. Mak ketua PKK, ayah keu bendahara, adoe keu sekretaris, geupiléh ureuëng bangai lam gampông ketua peue. Kabeh jôh péng nyan. Lheueh meugreb baca doa, "Allahumma rizqan halalan haramun, amin," keu ramé-ramé. Ban ka kaya geujak abu rumoh, jak peugah nyan ka jak-jak wara, gata kali hareuta beu dosa ngon Allah, nyan di abu. Meunyoe le péng di abu bék wara, geujak tanyong barokon silop Jepang gata. Nyoe kana toko, kana sawét, kana galon, kana rumoh, seupôt takue karé gata jai nyan. Nyan gata bék jak wara, peue wara jak unta seumeuta gata ngon péng gata. Nyang keujeuet mak neupeugah surah seupôt salah pajoh ubat. Jadi hadirin nyang ulôn tuan muliakan asa syeuruga, Nabi geutulak han geutueng. Pakon han geutueng lé Nabi? Sabab bék cinta dunia. Geutanyoe han geubi cinta dunia. Nyan cinta dunia asai geupeugah. Mah jeuet kaya lam Islam, jeuet. Sipeulai beukaya ngon le zakeuet lam Islam. Harta dari mana, kau bawa ke mana. Geutulông. Nyan inoe takalon na gob irayakan hari besar Islam lagée nyoe, santunan yatim lé ureuëng gampông. Ilôn lôn peugah tadi, kan hak ureuëng gampông nyan. Undang-Undang Dasar 45 pasal 34, aneuk yatim piatu, fakir miskin dibantu oleh negara. Tapi ternyata nyang bantu ureuëng gasien fakir miskin ureuëng gampông uroe nyoe. Hak-hak pemerintah nyan. Nyang keujeuet ilôn watée peugah lé awak nyoe keu lôn kan, dakwah u Banda Aceh, u Jakarta, di komentar lôn Teungku Kasim meukat ubat. Makanya lôn dakwah u Lampung Teungku Kasim meukat ubat. Nyoe Malaysia tanggal 28, 29, lhée dua malam lôn di Malaysia. Di undangan. Nyoe lôn Meulaboh singoh keudeh laju. Teungku Kasim meukat ubat. Ya, dudoe susah até trok lôn. Lakée meu'ah Teungku, ka pah meupeugah droe meukat ubat. Ingat lôn peue jeuet keu susah that teuma tadi kali kheun keu lôn meukat ubat putra nyan. Jadi meukat ubat lam pandangan ureuëng gampông watée geudeungoe hina ureuëng meukat ubat. Padahai dokto kon ubat cit meukat, ureuëng beli cit meukat cit ubat. Peue ubat, peue kai meukat dokto. Ubat, kon beli, apakah hana hina cit ubat. Nyai Pantai Lebu beubere atau keu ubat. Keu ubat meukat, peue nyang hina. Jadi lôn peugah hana peue-peue, hana hina. Buet tapeubuet hana hina. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Lôn peujeuet kah, lôn bi buet kah. Jadi buet tapeubuet nyan buet Allah bri mi, hana hina. Nyang hina lôn pandangan ureuëng pat hina. Gasien hana péng. Nyan rot nan hina tanyoe kon bak buet, kon bak buet. Neuboh nan droeneuh aneuk neuh watée ubeut jak eu teungku-teungku koh teungku kaméng boh nan neuh Abdullah, neuboh nan neuh. Teungku nyang boh nan Abdullah. Watée rayeuk, meunyoe hana péng, tajak u keudè, ho nyang ija idolah yue. Ada tuha nèk lah, ya. Geubôh kalimat di Ismail. Tajak u Seunondong dan seupôt, nyoe hana péng, hana jak, hileue uri mai. Teutuha nèk. Tapeudai tangai barô jijaga, dan ureueng geuparang keu mi beuda meujaja ancu. Jaweue ureueng bak ureueng kupi, atai mai nèk maon. Tapi meunyoe Lamborghini tapo tapeudai keu meuseujid, tembe meujanga-janga ureueng that dari ureueng nyan lé peumain mang em tapo. Buka pintô, juga ke sayeuep sawak dia, seupôt moto nyan teugala. Geujaweueb ureueng lheueh seumayang, kata Syekh Ismail Mauni, tatajwid roh ma makhraj leungkap wak mantong. Nyan, hina tanyoe wak hana péng, ha, bèk salah. Jadi lôn hina ureueng hana péng meukat ubat. Padahai peue salah meukat ubat? Ipeugah lé gob sulet, sulet pane meucéh meukat ubat. Meunyoe sulet hana meucéh meukat ubat, ha, ureueng imum chik meuseujid dum sulet. Panitia meuseujid leupah jai sulet nyoe. Nyoe teuka keu sulet. Ureueng seumeubeuet lam gampông dum sulet. Aneuk miet beuet 10 droe geupeugah proposal 100 droe. Oh, ikheun bupati u lapangan, aneuk miet laén jak pijam, jak peudam keunan. Nyan hana sulet, cuba. Sulet, banyak ikut sulet keudroe. Nyang keujeuet mi lôn peugah jih teugantung pribadi ureueng, bèk salah. Nyang misal itu sulet, sulet. Nyang lagèe tsunami Aceh baroesa. Galak teumaté ureueng meukeubah ureueng Islam. Ya cok manyèt ureueng kafé, peugöt rumoh ureueng kafé, bi bu Aceh ureueng kafé. Ci neusadari neukaji u dalam diri droe. Pinah manyèt Aceh ureueng kafé, peugöt rumoh Aceh ureueng kafé, bi bu Aceh ureueng kafé. Ci neusadari soe gèt buet kafé ngon buet lé. Nyang hanjeuet peugah gèt kafé ngon Islam murtad. Tapi meunyoe buet jih ngon buet nyan mantong gèt buet jih, kalau murtad mah, meungon bui mantong gèt bui mantong. Bui hana pernah ipajoh ék, kon hai teupeu peue asèe. Asèe kiamat donya hai pajoh babi, kon hai teupeu peue bui nyan di awak nyan. Ka ituri makanan droe. Bui hai pajoh ék teupeu peue asèe, di asèe pajoh babi teupeu peue bui. Kalon bangsa teuh haba, insya Allah, subhanallah, alhamdulillah. Ata ni yatim rara punggong ni baso, tau paléh jih nanti, siapa? Siapa kata? Meucara meukeunong mak cara bui nyang keudroe. Di bui sikureueng boh aneuk, ban sikureueng boh jikeu bui. Nyoe lhèe boh aneuk ram taboh jikeu ureueng. Mangka urusan tanyoe, urusan gob, ka meunan jadi. Nyoe geujaga droe teuma. Meunyoe meunan mak dan sekalian asoe syeuruga, nyang peureulèe lôn peugah bak mak, Nabi kon gasien. Geutulak lé Nabi karena geupeugah mi, "Ad-dunya maitun, donya bangké, faman yuhibbu dunya, barang siapa cinta dunia, fahuwa kalbun." Watèe trok jak jok méuh lé Habib bin Malik keu Nabi geutulak. Pakon Nabi geutulak? Karena ka lheueh geupeuingat geutanyoe. "Ibda binafsika, summa biman taqulu. Ibda binafsika, summa biman taqulu." Sigohlom tayue gob, tapeubuet droe teuh ilèe. Nak meuteumé ngon ayat, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Na jeuet keu contoh barang. Geutanyoe uroe nyoe kon lagèe nyan ni. Watèe puasa rata gampông tapeugah, Nabi buka puasa sinan aneuk kurma sigang lhèe sunat. Tajak keudéh tapeugah Nabi buka puasa sinan aneuk kurma sigang lhèe sunat. Ho nyang tajak tapeugah Nabi buka puasa sinan aneuk kurma sigang lhèe sunat. Oh tajak u rumoh ureueng peugah nyan watèe mugreb, 2 meter meja peunoh barang di ateueh meja nyan. Nyan na nyang keubui geupeugah. Sinan aneuk kurma keu geutanyoe, nyan geuuet peue nyang galak. Nyoe lahé lah hadirin nyang teuhoreumat, keudroe lôn peugah keu lôn bèk diingat. Hanjeuet lé suri teuladan. Kui peugah lé ureueng, jih hana peureulèe kalon buet keu nyan, nyang penting haba keu nyan beugöt, nyang haba göt bak asèe dia cok, peue teuma keu nyan asèe. Nyang peugah nyan asèe, nyan keu bak asèe dia cok. Jadi mi bèk meunan cara bahasa. Jadi bandum nyang beujeuet keu uswatun hasanah, setidak-tidak jih kepada aneuk dan keluarga di rumoh. Oh tayue aneuk seumayang, geutanyoe beuna taseumayang. Nyan ban cara keureuja jih. Jadi insya Allah mudah-mudahan nyoe geutanyoe tapeuingat lahé Nabi malam nyoe mi, geutanyoe taharap reda Allah singoh. Sabab Nabi neupeugah bak saboh hadis, "Man a'dhama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Beurangkasoe jipeurayeuk uroe lahé lôn, na kheueh nyang meuberikan syafaat yaumal qiyamah singoh. Sabab inoe igoe peugah hanjeuet meuseulaweuet. Meunyoe lôn buka masalah hanjeuet meuseulaweuet, sumber dasar pertama cerita lôn peugah bunoe, tapi han sép watèe lôn buka masalah Wahabi. Sabab Wahabi ngon Muhammadiyah hana saban. Muhammadiyah Ahlussunnah, Wahabi kon Ahlussunnah. Wahabi, Wahabi, Muhammadiyah, Muhammadiyah. Kon Wahabi, Muhammadiyah, kon Muhammadiyah, Wahabi. Beutapeuturi ata nyang beutabo meunjih seumayang lapan rakaat. Tapi Ahlussunnah wal Jamaah cit. Mai ganyang balong lé ureueng nampai iko ahli langsa. Kamoe ita kamoe deungoe droeneuh peugah haba Teungku. Tapi kamoe Muhammadiyah, kiban meunurot droeneuh Muhammadiyah nyan? Hana lôn deungoe, lôn peugah, lôn deungoe gob peugah, na Muhammad, Muhammadiyah peutunjuk, Muhammadiyah peutunjuk Muhammad. Ahlussunnah wal Jamaah, Ahlussunnah wal Jamaah ureueng ikot Nabi, diikot atra Nabi, keu Ahlussunnah, gereja nyang peurunoe keu Muhammadiyah. Ma ileumèe, ileumèe saban, Quran saboh, Nabi sidroe, Tuhan sidroe, saban ileumèe. Nyoe saban pakai meupaké ureueng. Nyang paké wah, hana ileumèe nyang peugah ilôn. Bukti, bukti meunoe kah ngon lôn saboh sikula. Uroe nyoe kah ka jeuet keu menteri hewan. Lôn mantong meukat ubat. Rumpok kah, "Assalamualaikum, menteri hewan." "Waalaikumsalam." Kabi péng, kabi bu, kabi kupi-kupi keu lôn kah ka jeuet keu menteri hewan. Rumpok seupôt singoh, "Assalamualaikum, menteri asèe." Nyan kabi péng bukan lipang. Oh, nyan putroe, meunyoe nyan, takheun menteri hewan hana beungèh, oh, takheun menteri asèe beungèh. Peue asèe nyan kon hewan, peue hewan nyan roh asèe u dalam, cuba kata. Jadi, ureueng meupaké wah ngon ileumèe, ladée gurée na gampông saboh, di awak Arab jeuet basa Portugis, di Portugis jeuet basa Arab. Di Arab peugah lam, di Portugis peugah noe, kai meuleuh dua. Droe ulama nyang na ileumèe, keupeue kon paké sabe-sabe lam. Kan meunan Abu, jih peugah lam, ilôn peugah noe. Bandua keu jih paké. Lam bahasa Arab tidak, noe bahasa Portugis tidak. Boh ju gampông nyan, lam noe gampông tidak-tidak. Ka hana paké lé dah. Jadi, kaum muslimin berbahagia, nyang keujeuet, nyoe hana keuseumpatan lôn peugah bacut masalah Palestina, terjadilah nanggroe Wahabi sideh teuma umi. Teuma nyang peureulèe lôn peugah lé baroe nyoe, na ureueng peugah kawin mulod hanjeuet bèk neupatéh, sabab nyan na dilakukan oleh para ulama nyang geupeugöt peutama lé Salahuddin Ayyubi. Kaum muslimin, nyan meuseulaweuet geupeugah hanjeuet bèk deungoe, malaikat Tuhan meuseulaweuet kulom kamoe meukurab nyan hana jeuet keu hana i. Nyang bèk tapaké-paké. Kemudian, mi dan ayah sekalian, aneuk neujok bak pendidikan agama, supaya aneuk nyoe berlaku untuk droeneuh bak ikoh takue neuteungoh. Sabab jih sabu meutamah le aju-aju. Limong droe ureueng di Indonesia beugöt barô göt huköm. Nyang peutama polisi, nyang keudua hakim, nyang keulhèe jaksa, nyang keupeuet pengacara, nyang keulimong penjara. Ya. Nyang limong droe nyoe hana göt, ka hana göt aju huköm. Inan lé droe lé polisi, droe bak hakim, na lhèe boh pasai, pasai brat, pasai ringan. Nyoe le péng, pasai ringan dipeuduek, nyoe di péng, pasai seudang, hana sagai, pasai brat dipeuduek. Nyan meunan. Di polisi jidroe beutôi, meulhö lom ngon narkoba, meulhö polisi lom, diproses polisi, droe keudeh ka ipajoh péng lé hakim. Watèe idroe kali ukui keu polisi, kabi keu kèe mantong péng lé pajoh lé bu nyan. Nyan ka hana göt cit. Meunyoe trok keudeh lam penjara meunan cit, dipaké péng acara, dituléh pengacara, tabaca péng acara, ya. Na péng acara.